ki dan enn lekor ena lekor, lam ek lespri. Zot pe konpran mwa la, hein? Nou pa pe ziz, nou pa pe ziz personn, hein? Nou pe explike. Mo pena drwa ziz personn, mo pena drwa kondann personn. Nou pena drwa fer enn balans, pa dir nou pli bon ki bann la. Mo redir, mo abitie dir, mo kontign dir, nou pa pli meyer ki personn. Amen, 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 amen. Zot la mem. Me selman lansegnman ki zot pe gagne, toultan remersie Die. Zot kone, ena enn kiksoz ki apel le remersiman. Toultan remersie Bondie pou sa kiksoz ki li finn donn zot dan zot lavi. Zot la mem? Oh, zot la. Akoz sa, pran li, cherir li o pli profon de zot leker, e ki zot kapav servi sa pou zot mem zot grandi. Pa bliye dan sa dernie tan la, ok? Pa gagn traka, seki pe rantre, pe sorti. Konsantre zot. Zot la mem? Zot la mem? Amen. Dan sa dernie tan la, ena kiksoz ki pou vini. Labib dir, fot de konesans, le pep li peri. Pli nou pou ena konesans, pli nou lespri pou ouver, pli nou pou kapav fer fas a bann kiksoz ki vini e nou kapav separ nou. Get Labib ki dir, dan sa dernie tan, mem bann eli pou et desi. Savedir ki mem bann kikenn ki zot kapav panse enn kretien, boukou de fwa nou kapav dir, get sa enn kretien for, li tonbe. Nou pa rezwir enn kretien for ki tonbe. Me selman pa bliye, li tonbe, Labib kler. Set fwa li tonbe, Die pou relev li. Parski se Amen. Zot konpran mwa? Me se letan ki momem, mo dir zot fran, momem, mo bizin veye momem. Tou dimoun. Zot la mem? Si mwa, mo pe bizin veye, savedir zot osi zot bizin veye? Veye. Dir tou sa, kouma dir veye, priye. Veye, priye. Amen. Amen, amen. E nou ti pe tous, mo pou ena ase letan, gloire à Dieu. Mo ena enn size vreman inportan pou touse zordi. E pou mwa, personelman, mo ti anvi fer zot konpran, semenn prosenn, nou pou rant pli profon par les dons du Saint-Esprit. E nou koumans, ladernie fwa, nou koumans konpran, nou koumans trouve les dons de la prophétie, bann kiksoz ki par rapor les dons du Saint-Esprit. Nou finn kone, nou finn konpran ki kouma gagn sa, e nou resi konpran osi ke se soz, se le Saint-Esprit ki donn sakenn ant nou. Nou, pa sa dernie tan, nou pa mal ansegne, pena pou zalou kamarad, sakenn ena so don, sakenn ena so kiksoz ki Die finn done, Amen, amen. Sakenn ena so fonksion dan le royaume de Dieu. Sakenn dantre nou, nou bizin kontante nou de seki nou ena. Tous to mem dir, mo kontan de seki mo ena. Zot la mem? Pa bizin al rod plis. Non, non. Die dan so letan, li pou donn twa. Twa, to bizin kontan seki to ena. Mo pran lexanp, si sinpleman to pe fer enn ti zafer pou Bondie. Mo pran lexanp. Mo abitie dres tou sez dan legliz. Kontante twa seki to pe fer. Amen. Dan so letan, Die limem pou trouv to fidelite. Si to fidel dan ti kiksoz, Die pou amenn twa dan bann gran loter. Amen. Amen. E mo toultan ansegn zot, kan zot pou monte, sa se Die so sistem travay. Die zame servi lasanser. Pez take nek mont enn sel kou lao. Die servi leskalie. Nou mont enn lespas, nou monte, nou stabiliz nou, nou remonte, nou restabiliz. Sa se Die so fason. Li amenn twa letap par letap, nivo par nivo. Lerla par rapor a sa, Die pou ed twa pou to kapav konpran les choses divines de Dieu. Wi. Zot la mem, mo kapav kontigne. E azordi, mo pou tous enn size ki sa pe vinn enn dialog zenes, ki pe apel enn craze. Sa pe vinn enn problem o nivo de legliz an zeneral mondial. E mo pou tous enn ti, parski pouse par le Saint-Esprit, mo pe anvi dir zot enn ti kiksoz. Amen. Me avan al de lavan, mo anvi partaz enn zafer avek zot. Ok? Nou som la pou gid legliz, nou som la pou ansegn legliz e nou som la osi pou ankadre legliz. Zot la mem? Amen. Ki apartir azordi, pena okenn parol ki ofanse, pena okenn parol ki kapav kelkepar dir, "Ayo, frer la, li'nn dir mwa tel zafer." Non, nou bizin grandi. Tous to kamarad dir, nou bizin grandi. Nou bizin grandi. Zot la mem? Parski si nou pa grandi, nou pou res anplas. Si enn dimoun pa grandi, li res zanfan. Li kapav ena 50 an, me spiritielman, li res enn zanfan. Me tandi kan nou kit, samem ki Pol dir, mo kit bann kiksoz par deryer, mo trap kiksoz ki par devan. Inn ariv ler pou nou al delavan, dir bizin al delavan. Zot la mem? Amen. E nou ouver nou Labib, mo baz mwa avan tou kiksoz. Mo ouver Labib dan liv de 1 Corinthiens, chapitre 14, verset 33. Mo finn ekrir tou, mo pa rat okenn pwin. Ena enn size vreman inportan, mo baz mwa lor enn verse de Labib. E zame zot bliye sa. Zame mo bliye sa. 1 Corinthiens 14, verset 33. bouze san ki mo etabli enn verse de Labib. Amen. 1 Korintiens 14, verset 33. 33. Zot gagn li, mo dan mo Labib, mo soulign li. Zot kapav soulign li dan zot Labib, pou zot kapav pran bann referans, li inportan. Le verset 33, 14, 33. Car Dieu n'est pas un Dieu de désordre. Dir sa cinq fois. Dieu n'est pas un Dieu de désordre. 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 Inn rant dan latet la, hein? C'est la base de cette église. C'est la base de nou lavi kretien. Nou dir Die mersi pou tou kiksoz. Papa, mo loue twa, Segner Die, Papa, mo dir twa mersi pou to bonte, pou to fidelite. Segner, mo glorifie twa, Papa, mo dir twa mersi pou to lagras, to lamour. Ed nou, Papa, diriz nou, kondir nou, Papa. Mo demann twa, Holy Spirit, mo pa le dir nanye san twa. Papa, me mo le dir toutes choses selon to volonte, Papa. Dans le nom de Jésus-Christ, mo loue twa. Mersi, Papa. Dans le nom de Jésus-Christ. Amen. Enn ti moman, nou ouver le liv. Kifer mo met sa baz la? Parski tou kiksoz pou tourn otour de lor la. Amen. E enn ti moman, nou pou ouver le liv de Actes des Apôtres, chapitre 16, le verset 16. E mo ti anvi azordi parl d'enn lespri ki nou apel sa lespri de divinasion. Sa dernie tan la, se bann kiksoz ki pe sorti de bann pei d'Afrik, bann la pe invok bann lespri, e mo pe remarke ke boukou de bann legliz, e mem mondial, e mem o nivo de Lil Moris, ke sa bann lespri la pe rantre. E nou bizin diserne, ok? Dan sa prosenn 20 a 25 minit la, donn mwa zot latansion, nou pou koz lor la. Me avan mo al de lavan, mo anvi explik zot enn zafer. Dir, mo pou koz enn zafer. Tou sa kamarad ek mwa, frer, vinn pou dir zot enn zafer. Amen. Ok. Dieu, c'est un Dieu de l'ordre. Ok, c'est enn direksion ki nou pe amenn legliz. Mo pou fer enn lapel avek toutes les personnes qui sont là. Amen. Mo'nn remarke ke dan bann moman kot nou pe loue, nou pe adore, ariv enn moman kot nou les les paroles de la prophétie traverse. Tann mwa bien, se enn moman kot nou tou, nou res trankil. Mo pa ankor rant dan le sujet de la parole de la prophétie, me tre biento mo pou rant lor la. La prophétie, c'est une personne qui laisse lui-même être servi dan sa moman la. Li pa enn profet, me li enn kikenn ki Die kapav servi dan sa moman la, pou li parl de la part de Dieu. Amen. E boukou d'entre nous, nou atann sa moman la parski Die donn enn parol d'édification, d'exhortation ou de confort. Toultan rapel EEC, dir EEC. Édifier, exhorter, conforter. Amen. Dan sa bann moman la, li inportan ki nou, legliz, nou ouver nou pou resevwar ki le Saint-Esprit ena pou kominik avek legliz. Zot pe konpran mwa? Amen. Se pa enn moman de rann gras. Konpran mwa bien. Li pa enn moman pou lev ou lavwa pou rann gras, pou dir, "Segner, mersi." Non, non. Nou kapav fer li koumansman, nou kapav fer li lafin. Se enn moman, se enn lord, dir enn lord. Nou pe ansegn sa legliz la. Amen. Seki pa kone, li pa enn problem. Savedir ke pou bizin, mwa osi, inn ariv enn zour mo pa ti kone. Zot amen? Amen. Mwa osi, mo pa ti kone, me ariv enn zour kot ou bizin kone, parski ou ariv le zour kot ou bizin koumans fer sa. Amen. Se le moman pou les le Saint-Esprit servi bann dimoun pou kapav parl de so lapar. Amen. Se pa enn moman pou lev lavwa pou remersie Bondie. Amen. Sa, se enn lot nivo, se enn lot ler ki bizin fer sa. E mo anvi ansegn tou le manm de legliz, san exsepsion, mo pa pe pwint personn de dwa, mo pe koz sa an zeneral pou tou dimoun kapav konpran, ena enn moman pou rann gras, ena enn moman pou nou osi ekout ki le Saint-Esprit ena pou dir. Amen. Kan nou ekout pou le Saint-Esprit ena pou dir, se le moman pou gard silans. Amen. E bann kikenn ki ena bann don di profesi pou exers dan sa bann moman la, car il est écrit, le livre 1 Corinthiens chapitre 14, que le Saint-Esprit est un Saint-Esprit de l'ordre. Zot kler? Amen. Si ou ena pou rann gras, ou kapav fer li komansman de la reynion, zot lib. Omilie dan lalouanz, ladorasion, ou anvi remersie, lev ou lavwa, ou glorifie nom Bondie. Mwa, boukou de fwa, mo fer sa. Mo glorifie nom Bondie, mo ador li, mo exalte li. Ena de fwa, mo bliye tou dimoun, mo lev mo lame, mo fini rant lor planet Mars, zot pe konpran ki mo pe dir. Amen, amen. Me ariv enn serten moman, mo les le Saint-Esprit fer sela. Mo pou explik zot, e mo pou partaz sa, mo deza pres enn plas, mo pa pou dir zot ki kote. Mo Mo'nn rantre antan invite, mo ti ale, mo ti prese, kan mo asize, enn kikenn inn lev so lavwa pou donn enn don de laprofesi. Kouma li pe lev lavwa pou donn enn don de laprofesi? Tann mwa bien, zot pou konpran mwa. Zot pre? Amen. Enn lot kikenn nek donn enn profesi ladan. Koumadir sakenn pe met konkirans. Mo pena drwa dir nanye. Mo ti anvi al dir, Lesintespri inn vinn tiombo. Ena bann ler kan li dir mwa tiombo, mo tiombo, parski li pa mo problem la. Me selman mwa, antan invite, mo'nn vinn la, mo pou et fran. Zot pre? Mo konn nivo legliz. Si demin, omilie de nou, ena bann nouvo ki vini, ou enn kikenn, li enn ansien, li retrograde, li rant dan enn plas ki nou pa vinn enn okazion de chit pou li. Zot la mem? Amen. Akoz sa ki Pol dir koumsa, prefer ki mo dir sink parol ki enn dimoun konpran, ki mo dir 1000 parol an lang personn pa konpran. Zis pou sov bann zam. Amen. Zot konpran mwa? Nou regle tou kiksoz. Antan enn paster, se mo devwar de le fer. Parski demin, mo pou et fran avek zot. Mo pa le enn dimoun parmi zot, zot ale, zot rant dan enn plas, enn kikenn poz zot kestion, eski zot kone nou lekor? Wi, nou lekor, wi. Nou lekor, eski, konbien parti ena? Parti, mo pa kone. Zame mo paster dir mwa, mo pa le sa. Mo pa le fote dan mo tas. Parski mo pou et fran avek zot, se mo rekonpans ki trouv ladan. Mo le fer, mo pa parfe, mo redir zot, mo pa parfe, mo pa parfe. Mo ranpli de defo momem. Mo pe kour ver laperfeksion. Kan mo get lane 2018, ki mwa mo ti ete 2019, mo'nn ameliore. Amen, amen. Nou tou nou bizin ameliore, nou vinn pli meyer. Amen, amen, amen. Zot la mem? Me mo devwar pou ansegn zot. Parski poukwa? Li montre nivo de legliz. E pa bliye, paster la so zepol la, sa. Tou zafer, paster. Tou zafer, paster. Enn ti sez traver, me paster la pa trouve. Zot konpran mwa? Bann la pa pran nouvo enn kont, me paster la pa ansegne. Zot pe konpran mwa? Amen. Se mo devwar de le fer. Ena enn moman pou loue, pou adore, enn moman kan pou antann laparol de profesi, ke seki ena le don de laprofesi, nou donn zot lespas, nou tou dir lespas, pou ki zot kapav exerse. Zot la mem? Amen. Kan mo pou explik o nom de Jésus-Christ sur le don de la prophétie, zot pou al kone eski mo ena le don de la prophétie, swa mo pena li. Li pa enn problem. Labib dir, si to anvi, to demande, Die pou donn twa. Amen. Mo kapav kontigne. Amen. Mintnan, mo ti anvi parl sa size la, parski sa pe vinn enn problem. Mo pe remark sa, ok, nou, antan bann om de Die, boukou de fwa, nou trouv match la depi lor stad. Zot pe zwe foutbol anba, nou get match depi lao. Kan nou get match depi lao, nou koumadir bann manager. Nou bizin rod zwer ki bizin, zot pe konpran mwa, pou regle bann problem. Me nou, kan nou pe get sa, nou trouve ke sa pe vinn enn problem dan nivo de legliz an zeneral, partou a Lil Moris, parski ena bann doktrinn ki pe sort de bann lezot pei, ki pa selon laparol de Die, pe koumans rant dan legliz, e si nou, nou pa averti legliz, li vinn enn problem. Mo pa pou lour zordi, me mo le ki zot reazir avek mwa. Amen. Amen. Nou ouver nou Labib dan liv de Actes des Apôtres 16, 16, 16. Mo pa pou servi prozekter. Actes des Apôtres 16, 16. Me ena lespri. Actes des Apôtres 16, 16. Dir lansegnman, li fer nou dibien. Ena de kalite zanfan. Ena enn kalite zanfan, kan ou korize, li ankoler. Ena enn kalite zanfan, kan ou korize, li pran li. E sa bann zanfan ki, kan ou korize, pran li, sa mem vinn bann ziz, bann mazistra, bann dokter. Amen, amen, amen. Zot la mem la? Amen. Setadir sa zanfan ki pa pou pran koreksion la, li pa pou al delavan, parski sa koreksion la, li pa pran li. Zot la mem? E tou seki nou pou koze, nou pou koze dan laparol, e sa pou ed nou pou nou kapav grandi. Le livre des Actes des Apôtres, chapitre 16, 16. Zot la mem? Amen. Nou pou rant profon ladan ozordi. Comme nous allions au lieu de prière, c'étaient Paul et Silas, une servante qui avait un esprit de python et qui par ses divinations procurait un grand profit à ses maîtres, vint à notre rencontre. Elle se mit à nous suivre. Ok? Paul et nous et criait. Setadir, ti ena Paul, Silas, se ki sa oter de sa liv la, get ki li pe dir. Pourtan enn lespri de divinasion. Me selman get ki li pe dir. Li dir, le verset 17. Ces hommes sont des serviteurs de Dieu très haut et ils vous annoncent la voie du salut. Elle fit cela pendant plusieurs jours. Paul, excédé, se retourna et dit à l'esprit. Sa ler la, Paul inn met an aksion enn don dan sa nef don di Sintespri la, apel sa le don de discernement des esprits. Zot konpran? Savedir dan bann ler spesifik, ena boukou de bann om de Die ki mo kapav kone. Enn parmi, sete, li fini desede, sete le frer Dinakaran, papa Dinakaran, ti ranpli de nef don di Sintespri. Parski, poukwa? Parski kan nou get li an aksion, li exers sa an aksion. Seki mo anvi fer zot konpran, li pa madir enn dimoun li sarye enn bagaz de nef don aster la. Non, non. Dan so ler, dan so moman, dan pouse par le Sintespri, sa don la pou aktive e pou relas enn kiksoz dan sa moman la. Zot pe konpran mwa? Amen. Ou don pou relase dan le moman ki le Sintespri. Zot la mem? Pou pran lexanp pou zot kapav konpran. Ena enn don ki apel le don de la foi. Nou pou get sa tre biento. Amen. Mo pran lexanp pou zot kapav konpran mwa. Ti ena enn misie ti apel Smith Wigglesworth. C'était un homme puissant de Dieu. Tann mwa bien ki arive la. Li ti ena le don de la foi. Mo pou explik zot dan so ler, dan so moman, li pa nek marse partou, li ariv sa, non, dan so ler, kan le Sintespri dir li, li fer li. Set om, tann mwa bien ki arive, bann-la telefonn li, dir li koumsa, ena enn dimoun pe mor. Li dir, ti moman, mo vini la. Bann-la telefonn li apre 15 minit, frer, vinn vit, li pe mor. Li dir, mo vini enn ti moman la. Apre 30 minit, bann-la telefonn li, dir, frer, pa bizin vini, li fini mor. Dir, aster ki mo vini. Kan li rant dan lakaz la, li trap sa dimoun la mor. Ekout mwa, pa al fer sa. Li, li kone a sa moman, sa ki boukou dimoun mal interpret laparol. Li kone ki Lesegner finn dir li fer sa. Tou kiksoz ki nou fer kont Die, la li vinn enn problem. La nou trouv bann katastrof, bann problem ki deroule. Zot la mem? Ki ke se swa bann don de la profesi ou kelkepar, ou pe exers sa, non, san volonte Bondie, lerla pou gagn boukou problem. Li ale, li trap sa dimoun la, li trap li telman bien, li pil li lor miray, dimoun mor. Li ti inpe kosto, solid, dimoun la retonbe. Premie, si mo ti ar li, premie dimoun sove, se mwa. Li reblok sa dimoun la, li repil li, li, walk in Jesus' name. Marse dan le nom de Jésus-Christ, li retonbe. Trwaziem fwa, li trap li, li pil li lor miray. Marse dan le nom de Jésus-Christ, boug la marse. Amen, amen. C'est le don de la foi. Amen, amen. Sa fode Die donn nou sa. Ou dir mwa al fer sa, kapav Die pou donn mwa dan lefitir si mo fidel, mo pa kone. Me si aster la ou dir mwa fer sa, mo pa pou fer li. Parski mo pa apele pou fer sa la. Sa kikenn zot bizin rant dan zot soulie, sa zot bizin konpran mwa. Zot la mem? Sa se le don. Me sa kikenn, me Paul sa ler la, kifer mo pe rakont zot sa? Paul sa ler la, ki ou trouv de mal ladan, enn dimoun, ou pe pres parol Bondie, tann mwa bien, la nou ouver nou lespri, nou pou al konpran. Ki ou trouv de mal ladan, mo pe pres parol Bondie, mo trouv frer Balaam, mo pran lexanp, hein, pe mars devan nou, pe dir mwa, "Hey, sa bann serviter Bondie, sa zot montre zot le bon semin." Ki de mal ena? Mo pa trouv nanye de mal ladan. Me enn sel kou, Paul nek vir ar li, dir li, "Sort au nom de Jésus-Christ." Ki inn arive, sa ki nou pou al gete la. Ena enn lespri de divinasion ki, si nou pa kone, get mo pou dir zot, li paret korek. Eski zot trouv li move? Non. Me selman nou pou bizin lintelizans ek ouvertir de nou lizie pou ki le Sintespri revel nou sa. Zot pe konpran mwa? Amen, amen. Koumsa nou pa pou kone, parski a plizier zour li pe fer sa. Ariv enn zour, Paul, ranpli, ti ete ranpli di Sintespri, li vire dir li, "Sort au nom de Jésus-Christ." Ena enn lespri ki pe rant dan bann legliz, pe fer boukou dezord, se lespri de la divinasion. Nou pou al gete ki ete sa. Zot la mem? Nou pre? Amen. La premie soz, seki mo pe anvi partaz avek zot, seki ena enn plim ekrir, seki pena enn plim, li pa enn problem, mo pou koz li dousman, dousman, pou zot tou kapav konpran. Enn lespri de la divinasion, ki li fer? Tann mwa bien. Li trouv kiksoz. Parski li trouv set om, Paul, bann serviter Bondie ki pe anonse, pa nanye de mal. Li trouv kiksoz. La deziem soz ki li fer, set espri, li revel kiksoz, enn move lespri, atann mwa bien. E la, nou pou al konpran kouma le Sintespri revel kiksoz, nou pou al konpran kouma sa lespri la osi li revel kiksoz. Zot pou remark enn kiksoz ki pe arive dan sa dernie tan la. Boukou dimoun nek pou marse, pou krwaz ou lor bout sime. Tann mwa, fer atansion, zot pre pou sa? Amen. Kouma nek pou zwenn ou, "Hey, to enn lespri manter, twa." Sa dernie tan la, pena sa. Boukou dimoun pe fer sa. Boukou mo pe remarke, e se mo devwar pou ansegn legliz. Boukou dimoun pe fer sa. Ou pe kapav pe marse lor sime, li dir mwa, "E, ena tel problem ar twa." E mo paster zame dir mwa kiksoz, me ou kouma ou konn sa? Ala kestion la koz mwa. Zot pe reflesi. Reflesi. Amen. Li trouv boukou kiksoz, boukou kiksoz li trouve. Zot la mem? Amen. Taler nou pou al gete ki lespri sa, kot li sorti. Wi, enn lespri de divinasion, me nou pou al gete kot sorti. Li dir ou bann kiksoz e fer krwar, parey, get mo pe dir zot enn zafer. Mo pa trouv nanye de mal pou enn dimoun dir, sa se bann serviter Bondie. Zot pe anons lavwa. Enn fwa, de fwa, trwa fwa, me ariv enn moman, qu'est-ce qui se passe? Nou kapav kontigne? Zot pe revel bann kiksoz. E mwa, nou krwar li bon. Boukou de fwa, nou krwar ki li bon. Zot la mem? Amen. Mo kapav fran avek zot? Amen. Pa ouver laport a ninport ki dimoun vinn tap ou laport. Mo pas katriem, mo kapav pas sinkiem. Amen. Pa tou dimoun ki sorti deor ki ouver ou laport. Mo kapav pas siziem? Amen. Pa tou dimoun ki servi enn tit ki ou res rant dan ou lakaz. Fer atansion. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Zot la mem? Amen. Katriem kiksoz. Zot dir mem bann kiksoz ki ekrir dan Labib. Frer, lediab kapav pran Labib. Atann. Zot rapel ti tann Zezi Kris ki li ti dir? Li dir Zezi Kris, mwa, pran twa, zet twa. Get bien ki li dir, pran twa, zet twa anba, kar li finn ekrir ki Die inn dir ki bann anz pou vinn blok twa, pou sarye twa, to lipie napa tous kont enn pier. Zezi Kris nek vir ar li, dir li, il est aussi écrit, tu ne tenteras pas le Seigneur ton Dieu. Amen. Li konn laparol. Dan sa dernie tan la, pran kont, tou seki mo dir, pran kont. Zot la mem? Enn kiksoz ki mo pou revel zot, o nom de Zezi Kris, mo ti pe panse lor la, e mo vreman krwar ki Lesintespri inn fer kiksoz. Tann mwa bien. Mo koze, mo kapav kriy kare kare la. Zot la? Amen. Premierman, pa pou les ninport ki dimoun koz ar mwa la. Enn. Deziem, tann mwa bien. Mo pa kapav, mo pran li koumsa, zot kapav pran. Nou pa kapav dir enn dimoun, konpran mwa bien, enn dimoun vinn dir ou kiksoz, Die inn revel li kiksoz dan ou lavi, ki limem ena lepese dan so lavi, me kifer Die pa'nn revel so pese, li vinn pou ou? Amen. Mo tir lakle kontak, nou aret enn kou. Comment se fait-il, le Saint-Esprit, si le Saint-Esprit ti an li, le Saint-Esprit ti bizin revel sa dimoun la mem so defo? Zot la mem? Mo'nn ekrir enn zafer, mo'nn ekrir enn zafer. Get le mo ebre du Saint-Esprit. Holy Spirit veut dire Ruach HaKodesh. Ruach HaKodesh. Tann mwa bien. Ruach, kan nou koz langaz ebre, mo pa dir Ruach, mo dir Ruach. Parski Ruach veut dire lespri, me osi enn lot signifikasion de lespri, li apel sa divan. Akoz sa ki dan le liv d'Actes des Apôtres, chapitre 2, le Saint-Esprit vinn kouma enn van. Zot tann mwa la? Divan, nou dir divan. Divan. Le Saint-Esprit pa enn divan. Konpran mwa ki mo pe dir, hein. Ruach HaKodesh veut dire enn divan ki sin. HaKodesh veut dire sin, Holy Spirit, enn divan ki sin. Le Saint-Esprit kan dan twa, li pou kondwir sa dimoun la, li, dimoun la, a la sintete. Li napa pou trouv defo so kamarad avan. Amen, amen. Car il est écrit dans la parole de Dieu, Jésus-Christ dir, avan to tir lapay dan lizie to kamarad, tir sa gro poto ki dan to lizie la. Amen. Nou pa kapav. Pou mwa, kan enn dimoun vinn dir mwa kiksoz, premierman, mo pou dir, o fon de momem, mo pou etidie so lavi. Li pa kapav vinn dir mwa, frer, sanze, kan limem, atansion. li ena plin de defo dan so lavi. Le Saint-Esprit pa kapav vinn revel defo dan lavi, dan mo lavi, kan tomem to pa pe trouv to defo dan to lavi. Amen, amen. Zot pe konpran mwa? Kot sa pe arive? Le Saint-Esprit pou amenn twa enn divan, e Ruach HaKodesh, enn divan ki sin, li pou soufle twa ver lasintete. Akoz sa ki mo pa dakor kan enn kretien dir mwa, mo ranpli di Saint-Esprit, li pe ankor fim so sigaret. Li pa kapav dir mwa, mo konn Bondie, kan li ankor dan lepese. Kan mo pe trouv li lane, pena personn ki parfe, kan mo pe trouv li lane 2018, li pe vinn pli pir an 2019. Apre, li pa kapav dir li ranpli di Saint-Esprit. Non! Die ena enn letan, li travay nou, wi, mo dakor. Mo redir, momem mo pa parfe, me mo pe kour a laperfeksion. Me to lavi, twa, to bizin konn to lavi, ki an 2018, to ti pir, an 2019, to vinn pli meyer, to bizin koumans mars de pli meyer an meyer an meyer. Amen. Zot la mem? Mo kapav kontigne? Amen. E sa Lespri, sa Lespri la, ena enn lot kiksoz ki li fer. Tann mwa bien. Zot pou dir, mo pou aprann enn sekre zot. Ou pa kapav gagn revelasion de Die. Tann mwa bien. Pol, kan pe marse sa lespri la, sa lespri de piton ki Labib dir, enn lespri de divinasion, sa ti pe agas li, pe manz so lavi. Lemo egzak. Ou pa kapav ena enn prezans di Saint-Esprit, kan ou pou dir enn dimoun enn zafer, fode pa sa agas ou. Si sa koumans agas ou, li koumans met ou, kouma dir, kelkepar an traver. Mo pran lexanp, pran lexanp. Zot kone kifer mo pe koz koumsa? Zot pre pou sa? Boukou mangoz mo'nn manze. Ena dimoun ti pe akiz mwa, mo pou et fran, mo'nn pas dan boukou sitiasion. Zot kapav trouv mwa zenn, mo'nn pas boukou dife, mo'nn pas. Boukou, boukou, boukou. Mo'nn mem deza dibout lor enn lestrad, mo'nn deza demann pardon pou kiksoz ki mo pa'nn fer. Seki temwin, temwin. Mo'nn pas dan mangoz, mo kone ki sa dir manz mangoz kri. Amen. E gramatin, mo bizin bros ek dile. Ariv enn sertenn moman, dimoun ti pe dir mwa kiksoz dan mo lavi. Ariv enn zour, zot kone ki mo'nn fer? Mo'nn rant dan prezans Bondie, mo'nn met mwa azenou. Mo dir, "Papa, twa to konn mo leker. Tou seki zot pe plore," ou bizin trouv enn zanfan plore. Plore kouma enn zanfan. Ou met mwa devan enn kamion vakabon, mo pa per. Met mwa azenou telman leker pe fer mal. Boukou mangoz mo'nn manze. Sa inn irit mwa, sa inn detourn mwa. Ariv lezour kot la, lerla kot Die inn kas mwa, Die inn permet mo kase bout bout kouma enn puzzle. Li pran mwa, li rekol mwa bout bout. Amen, amen. Lerla mo repran. Lerla mo dir koumsa, sa dileso la, mo napa pou bwar. Mo pa anvi personn bwar sa dileso. Amen. Si fale nou dibout, si fale sa parol la fer ou dimal, me selman mo pa pou les ou manz sa mangoz la, o non de Zezi Kris. Nou pase. Nou pase. Zot la mem? Akoz sa, nou pa anvi fer zot ti pas ladan. Oh! Mo kapav kontigne. Mintnan, sa lespri la, li irit bann dimoun. Ok? Mintnan, mo pou vinn lor la, mo donn zot de pwin. Nou ouver Labib dan liv de Matie 7, verse 15. Matie 7, verse 15. Dir, mo pou aprann enn sekre. Mo koumans etabli, donn mwa 15 minit avek zot. Mo koumans etabli bann lord. Zot la mem? Lerla, apartir de se zour, lerla mo demann le Saint-Esprit, Segner, me kouma mo kapav konn met enn lord pou momem? Get mwa, get mwa, get mwa. Pou momem, mo pa les bann dimoun vinn afekte mo lam. Zot lam, se enn kiksoz vreman sansib. Mo deza marse lor sime, mo kapav pran lexanp. Mo deza marse lor sime, ou'nn fer tou pou abiy ou bien. Ok? Enn dimoun nek travers sime ki ou pa kone, nek li get ou, dir, "Ey, kouma to'nn abiye, kouma se gate kouma?" Ou'nn bien abiye, ou konsians kler, ou misie swa ou madam, kan ou'nn sorti lakaz, ou'nn ale, dir ou, "Waw, to bien zoli." Enn dimoun nek travers sime, nek donn ou enn fos konpliman. E mem enn dimoun, e boukou de fwa enn dimoun ki ou bien kone. Si ou pa kone, dir, "Mwa, to kone, mo pa kontan, ou kas latet." Ou trouv enn dimoun ki matin ou kone, ou abitie ar li. Ta, to pena linz to lakaz, enn linz nouvel to mete. Ou lazourne nek gate. Parski ki fer ou lam. Ou lam, se enn kiksoz, tann mwa bien, ou lam, se enn kiksoz vreman sansib. Si ou pa bar li, fraction segonn, lediab servi e li zet ou anba. Zot pre pou sa? Amen. Maintenant, le livre de Matthieu, chapitre 7, verset 15 à 20. Matthieu 7, le verset 15 à 20. Sa lespri de divinasion la, se sa lespri la sa, ki pe rant dan bann legliz, pe fer boukou dezord. Zot la mem? Mo pankor fini, mo pankor rant kri-kri la, mo rant kri-kri enn tipe avan. Gardez-vous des faux prophètes, dir faux prophètes. Ils viennent à vous comme des brebis, mais au-dedans, ce sont des loups ravisseurs. Vous les reconnaîtrez à leurs fruits. Cueille-t-on des raisins sur les épines ou des figues sur les chardons ? Tout bon arbre porte du bon fruit, mais les mauvais arbres produisent du mauvais fruit. Un bon arbre ne peut porter de mauvais fruits, ni de mauvais arbre porter de bons fruits. Tout arbre qui ne produit pas de bons fruits est coupé et jeté au feu. Zot la mem? Amen. Tann mwa bien. Savedir, dan sa dernie tan la, pou ena boukou de bann fo profet. Ena de kiksoz, tann mwa bien. Ena bann dimoun, tann mwa, tann mwa, tann mwa. Kifer mo pe ansegn sa, zot bizin konpran. Labib kler, lom egiz lom. Lontan nou ti pe dir nou frekant lisien, nou gagn pis. Zordi nou dir nou frekant pis, nou gagn lisien. Rol inn sanze, parski telman lemond inn vinn inflians. Boukou de fwa, tann mwa bien, ena defwa bann dimoun, zot pran kiksoz san ki zot kone, zot inflians lavi de bann dimoun. Ena defwa bann dimoun, zot pa posede, me zot oprese. Me ena defwa bann dimoun ariv enn staz vremem zot posede. Mo'nn deza trouv enn dimoun pre kot mwa, kan ou pe get li dan so lizie, dimoun normal, me sa kiksoz ki li pe fer pou irit ou la, ou kone ki ena enn lespri dan li ki pe irit ou. Zot la mem? Ti ena enn fwa enn fo frer, tann mwa bien, ti vinn devan laport kot mwa. Vinn devan laport pou fer dezord, parski vremem, ofet, li ti ena enn problem dan so latet. Ofet, li pa enn problem dan so latet spiritiel. Mo kone li pou vinn fer dezord. Kouma li travers mo laport, li vini, mo ale, mo al direk ar li, mo dir li, "Ki to le, Lezion?" Li get mwa kouma. Li dir mwa, li pe koumans koze, mo dir, "Tais-toi, Légion! Ki to vinn fer la?" Ou kone ki li reponn? Sa lespri la reponn. Sa lespri la dir, "Mo pa Morisien, mo sort Madagaskar." Zot la mem? Boukou de fwa nou ouver laport pou ki lediab vini e li rantre. Nou bizin fer boukou atansion. Fode pa nou vinn enn okazion de chit pou lezot. Nou bizin konn gard nou lavi, samem ki mo pe met sa bann kadreman la pou ankadre zot. Zot la mem? Demin zot pa pou ekout ninport ki dimoun, e demin zot osi zot pa pou inflians ninport ki dimoun. Li inportan. Zot pe gagn lansegnman, glorifie le nom de l'Éternel. E dir Die mersi. Zot la mem? La première chose, se ki mo pou anvi koz avek zot, sa bann kikenn la, zot bizin fer boukou atansion e mo anvi ansegn zot enn kiksoz. Labib kler. Eski nou gete, premierman, le liv 1 Korintien chapitre 14, li dir, Die, li pa enn Die de dezord, li enn Die de lord. Mintnan, tann mwa bien, Die, kan Die ena pou revele, kan Die ena pou revele, Die enn Die de lord. Li pa pou revel, konpran mwa bien, ninport ki dimoun. Tann mwa bien ki mo pou dir. Nou al ouver enn verse, le liv de Psaume 133, verset 10. Zot pou al konpran sa. Zot la mem, dan 10 minit, mo pe termine. Psaume 133, verset 2. Zot gagn li? Amen. Comme l'huile qui coule, qui répand sur la tête, descend sur la barbe d'Aaron et qui coule sur le bord des vêtements. Tann mwa bien. Get Die ki dir, comme l'huile coule lor latet, lor labarb d'Aaron et sur les bords de vêtements. Konpran mwa bien. Mo explik zot. Latet reprezant les autorités de l'Église. Le pasteur, bann kikenn ki dan lotorite. Labarb reprezant les anciens. E lerla li vinn lor rebor. Li koul lor latet, lor labarb e li vinn lor rebor. Kan Die ena pou revel kiksoz a so legliz, Die premierman pou revel kiksoz premierman a lom de Die. Zot la mem? Zot bann kikenn ki dan legliz, tann mwa bien. Tann mwa bien. Si zot ena enn problem, Die pou revel nou, bann kikenn an otorite avan. Li pa pou revel lezot dimoun. Ena dimoun pe vinn dan ou lavi pou vinn dir ou, mwa, ou ena enn lespri ladilter an ou, mo ena tel lespri avek ou, mo ena tel zafer avek ou. Me kifer Die inn revel zot, pa'nn revel sa kikenn ki an lotorite la, dan legliz kot zot ete? Amen, amen. Pa manz tou mangoz. Amen. Lerla kan kikenn pou vinn dir ou sa, ou nek ouver ou leker, e wi, mo mama, mo papa ti fer ladilter, get sa problem lor mwa, kapav mwa osi mo ena. Ou koumans kondane, lediab inn gagn ou. Pa akoz A ti fer sa ki ou osi ou bizin fer sa. Parski kan ou konn Kris, ou pas de la malediksion a la benediksion. Amen. Si mama inn fer sa, pa savedir ki ou bizin fer sa. Ou pe konpran mwa? Parski kan ou aksepte Zezi Kris kouma le Segner vinn dan ou leker, tou kiksoz kase, lepase vinn lepase, ou vinn enn nouvo kreatir. Amen. Zot pe konpran mwa? Mintnan, konpran mwa bien. Si Die ena pou revele, pou revel a lotorite ki ena, akoz sa ki mo toultan dir zot res anba enn legliz. Enn om de Die ki pe pran zot swin, pe ged zot, li pou kapav dir zot bann kiksoz. Aster, si Die pa'nn revel set om, me ou pe vinn dir sa, mo poz enn kestion. Dieu n'est pas un Dieu de désordre. Me kouma Die kapav kontradir so parol? Zot trouv sa lozik? Oh. Die zame pou kontradir so parol. Die pou stick to his word. Die pou dir, pou fer seki li, limem li dir. Zot la mem? Mintnan, mo koz sa avek zot. Ena boukou de bann kikenn ki Die, ena enn diferans. Mo pou vinn bann lexanp, mo terminn lor la, apre mo pran bann lexanp, pou sa pou ouver zot panse. Ena bann kikenn, tann mwa bien, ena bann personn, Die dan zot lapriyer, dan zot moman de zot pe priye, mo pran lexanp, enn dimoun dezan, mo pran lexanp, mo pran lexanp, zot pre? Mo pran lexanp, li kapav vre, li kapav fos, me mo pran lexanp. Nou fek pran enn terin. Mo kapav nek gagn mesaz, mesaz la dir mwa, frer, Die inn dir mwa koumsa fer enn semenn devanzelizasion lor sa terin, avan zot konstrir legliz. Die inn dir ou, pa dir mwa. Amen, amen, amen. Ena enn diferans ant enn revelasion ek enn konfirmasion. Amen. Ou lapros anver bann dimoun. Si demin ou anvi dir enn dimoun enn zafer, le livre d'Exode 20, verset 7. Tu ne serviras pas le nom de l'Éternel en vain. Parski Lesegner pou ziz twa pou sa. Nou al ouver, nou al ouver, nou al ouver. Exode 20, Exode 20, Exode 20. Nou ouver, nou ouver, nou ouver, nou ouver. Pou konplet mo mesaz la, nou ale. Pa nek dir le nom de l'Éternel, papa. Ena boul rouz la, zisteman, ena boul rouz la. Pa dir Die inn dir kan Die pa'nn dir. Ena laflam ladan. Zot la mem? Zot gagn li? Amen. Exode chapitre 20, le verset 7. Exode 20, verset 7. Mo kapav fer li? Tu ne prendras pas le nom de l'Éternel ton Dieu en vain, car l'Éternel ne tiendra pas pour innocent celui qui prendra son nom en vain. Leternel pa pou tenir inosan sa kikenn ki servi so nom an vin. Per, frer, nous sommes sous la grâce. Ok, nou kapav koz sou lagras? Actes des Apôtres, chapitre 5. Zot dakor avek mwa ke Lesintespri, Zezi Kris inn fini mor pou nou, Lesintespri inn fini desann sur la terre. Lesintespri, dan le liv Actes des Apôtres, chapitre 2, Lesintespri dan Lapantkot finn desann, zot la mem, ti ena listwar d'Ananias, de Safira. Letan de lagras, dimoun mor dan legliz. Zis pe rod kokin Lesintespri. Li dir mwa, kouma to kapav koz manti? Pouf! Zenes nek blok. Ananias, kokin ale. Amenn deor, pe al anter touzour. Madam rantre, Safira. Zenes, so lipie pa ankor rant kot laport, nek pran deziem, nek ale. Lagras. Fer atansion, le nom de l'Éternel, pa badine. Amen, amen. Pa al dir, Dieu inn dir mwa, dir twa sa, kan Dieu pa'nn dir sa, ou pou al pey enn bel, sa ou trouv kretien sote kouma pou son sanpagn tonbe. Fer pa per. Mintnan, ena enn diferans ant enn revelasion ek enn konfirmasion. Enn fwa, kikenn nek vinn anver mwa, dir mwa, frer, mo kontan sa garson la, mo kontan sa tifi la. Bann la pe get mwa, atansion, bann zot zafer napa bon. Zot zafer napa pou bon. Si sa pa dan volonte Bondie. Mo nek donn zot enn sourir, mo dir zot koumsa, mo pa kont sa, Dieu beni zot. Parski ena plis ki enn mwa de sela, Dieu ti fini revele kouma mo somey kase, mo dir sa mo madam. Dieu fini montre kler. Kler. Akoz sa, mo nek nou riye, nou dir, ok, proceed on. Si Dieu montre, me kisannla twa pou to la? Mintnan, ena enn kiksoz, Dieu revel lezotorite. Mintnan, enn lot kiksoz. Me savedir, frer, mo pa kapav donn enn frer, enn ser konsey, ou donn li enn konsey. Ou donn li pa enn revelasion, ou donn li enn konsey. Savedir, to kone, mo resanti, pa met Bondie so nom ladan. To kone, mo resanti, mo priye pou twa, mo resanti ki ena sa, ki ena tel zafer. Mintnan, ou ki la, kan ou pe resevwar sa bann kiksoz la, si li vinn de Dieu, ou pran li, si pa vinn de Dieu, ou elwagne. Amen. Pa les ou lavi vinn enn poubel. Mo pas dan boukou mangoz, mo redir zot, mo pa les zot pas dan bann mangoz parey. Ariv enn ler, mo pa ti ena kouraz ni lafors mem pou met azenou pou priye. Telman lam ti afekte. Mwa, akoz sa ki zordi zot trouv mo lame lao, mo pe glorifie Bondie. Amen. Li merite. Amen. Parski ziska zordi, mo pa ti pou la. Ne mo pa ti bizin ne lor later. Nou bizin glorifie so sin nom. Zot la mem ki mo pe explik zot la. Mintnan, mo pran enn lexanp, mo terminn sur sela. Pa al dan ninport limal ki ou ale, ou priye, ou al dan ninport ki lakaz dimoun, ou dir sa, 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 sa. Li pa bon. Apel sa enn lespri de divinasion, e mo si ena pou klasifie sa, mo klasifie kouma enn fo profet. Gagn per. Amen. Amen, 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 amen. Zot la mem? Amen. Mo trouv sa bien drol, mo al dan lakaz enn dimoun, mo al fer vizit, mo pa trouv nanye, enn dimoun pas deryer mo ledo, vini dir mwa, to kone, ena set demon anba to latab. Mo fer mo bann trouv. Kan ou pe dir li ena demon, kan dimoun la tanto pa pou kwi manze. Ou pe al lakaz, ou pe al dormi, ou so lam, si li tonbe akoz ou, papa, ou kone ki dife ou ramase la? Si enn dimoun al mor akoz ou, ou kone kouma mor akoz ou? Ou kone kouma arive sa? Ou'nn dekouraze, ou'nn fini li parski sa parol la pa vini. Pa bliye tou legliz. Toutes les choses qui viennent de Dieu. Mo'nn deza tann sa. Enn om de Dieu dibout dan legliz, donn enn profesi kont enn fimer. Li pa dir li Bondie pou pini twa, to pou mor, to pou ale, to pou fini. Ou kone kouma li donn sa profesi la? Mo'nn apresie. Dieu pe parl avek enn kikenn ki pe fime. E Dieu dir li koumsela, repanti twa mon anfan, mo lame ouver. Me si to kontign dan sa sime la, to pou gagn bann problem medikal, li pa pou bon pou twa. Se enn parol d'ankourazman. Dimoun la pou pran enn parol damour, lame la ouver. Fer atansion dan sa dernie tan la. Li vinn enn lamod. Ki nou, nou pa fer li parski zot finn et ansegne. Mintnan, mo pran enn lexanp. Mo ena enn kiksoz pou al dir enn dimoun. Ok? Mo ena enn kiksoz pou al dir enn dimoun, atann ki Dieu konfirm sa dan ou leker. E ou lapros anver li, ou dir li, mo'nn resanti. Me selman pa al dir bann kiksoz de divinasion. Ou pena drwa dir bann kiksoz de divinasion. Ou trouv sa, ou trouv sa, ou trouv sa, ou trouv sa, yer granpapa pe vini, vinn koz ar mwa, spageti, lot, lot. Non, li pa biblik. Li pa biblik. Pa bliye Saül ti invok lemor, Samuel ti monte. Si ou pe trouv bann dimoun mor dan ou somey la, mo poz enn kestion. Se pirman lasorselri. Zot la mem? Mintnan, si enn dimoun, enn dialog, si enn dimoun vini, vinn dir mwa, ou kone frer, ou kone dan ou lavi, mo trouv sa, sa, sa. Si enn dimoun vinn dir mwa, "Atansion," mo dir li, "Tais-toi, Satan." Enn dialog. Me selman fer atansion. Mo anvi donn enn dimoun enn konsey, dir li, "Mo resanti, mo anvi priye pou twa, me eski to ena sa?" Si dimoun la dir ou non, ok. Ou pa pou santi ou imilie. Ou la mem? Konfirm seki li gagne. Zot la mem? Me selman pa al dir enn dimoun, "To kone, Bondie inn revel mwa, Bondie inn vini, Bondie inn dir mwa koumsa, to bizin pran to bagaz al Ostrali." E vre, ou al Ostrali, pran bagaz ale, kan ou retourne, ou vinn swagn li ou mem. Zot konpran mwa? E Bondie inn revel mwa, to bizin kontan sa dimoun la. Me dimoun la ena so paster. Kouma nou kapav dir enn zafer parey? Eski Die pou bypass lotorite ki li mete? Die enn Die de lord. Zot la mem? Mo lord bann paran enn timing. Kan demin ou ena pou marye ou zanfan, al demann paster ki laba dan legliz la. Ou kone frer, be eski sa fami la korek? E si paster la koz manti, enn fos om de Die. Me si paster la dir, "Ok, ou kone sa fami la enn bon fami," demann feedback, pa nek pran ou zanfan, nek met dan lame tou dimoun koumsa. Amen. Zot la mem? Si enn dimoun vinn demande, mo pou dir, akoz sa, gard zot bien. Amen, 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 amen. Mwa pa koz manti, mwa. Mwa vre, ou met lame lor bio, mwa pa koz manti. Ou krwar enn bon fami sa? Non. Zot la mem? Zot konpran mwa? Eski mo'nn kler? Mo'nn ekrir tou pwin pou mo pa rate. Mo'nn ekrir tou pwin pou mo pa rate. E mo pran dernie lexanp mintnan, mo termine, e nou pou leve, nou pou rann gras. Mintnan, fer koumadir enn kikenn vinn zwenn ou lor semin, vinn avek ou, dir ou kouma ou kone, mo'nn rev ou, Bondie inn dir, Bondie pe dir ou koumsa, ou kone, ena enn ros anba ou lakaz. Sa ros la finn mete zis akoz sa ki ou lakaz pa pe al delavan. Bondie dir ou kraz ou lakaz, tir sa ros la. Ki ou bizin? Mo ouver enn gran laport. Boukou de fwa, mo dir ou enn zafer fran, ena de fwa, mwa mo pran konsey. Si ou pa pe kone, avan ou kraz ou lakaz, omwin vinn get nou. Zot konpran? Vinn get nou. Nou kapav donn zot sa konsey. Pa al fer bann zafer ki pa bizin. Amen. Pa trap telefonn, telefonn dimoun, vinn dir dimoun, "Mwa, ou kone, mo'nn trouv sa, mo'nn trouv sa, mo'nn trouv sa." Si enn dimoun tonbe akoz, sorry, mo kapav fran, pardonn mwa. Mo pe rod sans, sansir sa mo la, mo pa pe kapav. Si enn dimoun tonbe akoz ou inbesilite, pa bliye demin ou pou al reponn pou sa lam ki tonbe. Amen, amen. Akoz sa mo kapav dir zot fran, lontan mo ti enn tipe brik-brik, me aster ena de fwa, mo reflesi boukou avan mo dir enn zam enn kiksoz. Ni mo kone li dan pese. Ena de fwa, dimoun fer nou vinn priye pou rod zis avantaz ar nou. Mo ti gagn enn bel la sa, mo ti gagn. Zot la mem? Me selman pou, kan nou pe gete, nou trouv Kris, sa lamour la, nou pran enn lelefan, nou met lor nou lalang. Nou met lame dan pos. Par deryer, ena de fwa nou krwaz lebra koumsa, nou fer koumsa. Pou zis sov sa lam la. Amen. Zot la mem? Nou, nou pe pey gran, gran pri, silvouple, legliz, napa al dir ninport ki gonaz. Ena enn lespri dan sa dernie tan, enn lespri de divinasion. Enn lespri de fo profet. Fer boukou, boukou, boukou atansion. Mo ti bizin al boukou delavan zordi. Me mo dir non, les mo koz sa avek zot. Parski li inportan, mo kapav revel zot sa kiksoz. Zot la mem? E ninport ki dout ki ou ena. Mo kapav fran? Parski ena de fwa mo terminn sur sela. Si, mo abitie gard li koumsa. Les nou, bann om de Die, nou vinn enn regilater. Ou konn enn regilater se kwa? Ena de fwa enn regilater, kan gaz pe sorti boukou dan bonbonn, li tini sa presion gaz la, e li amenn zis enn tigit, zis pou gagn, pou kwi manze. Si ou Die, ou pe anvi, ou dir Die inn revel ou kiksoz, ou anvi adres enn dimoun, ou gagn drwa nek telefone, "Frer, vinn, ou kone mo'nn reve, mo'nn pans sa, me ki ou panse lor la?" Nou pou ed ou, nou pa pou kriy ar ou. Non, nou pe ed ou pou gagn lintelizans pou pou kone ki laprosenn fwa pa fer sa. Parski kan nou pou dir sa, mo pou pran depi A ziska Z, mo pou rakont zot net. Pa fer sa parski sa, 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 sa. Zot la mem? Mo pou et fran avek zot. Kapav boukou parmi zot, zame zot tann seki nou ansegne zordi. Me pa ekout, pardonn mwa, ninport ki gonaz ki rant dan ou zorey. Pa al ekout ninport ki dimoun. Ou mem pa vinn enn okazion de chit pou A, pou B, pou C. Ou mem konn servi ou labous pou pa bes enn lot dimoun. E pou mwa personelman, sa bann lespri la, se bann lespri de ler, bann lespri vwayazer. Kouma ou ouver ou panse, nek li pou desann, li pou servi ou labous. E zordi, ferm tou sa bann laport la, pa les nanye rantre. Ou anvi donn enn kikenn enn konsey, pa sa vedir ki, mo pran enn lexanp, mo antoure ek bann interseser. Frer, apartir zordi, mo pa pou dir ou nanye. Tansion ou dir mwa, mwa, tet-twa, Satan. Non, non. Pa sa, pa sa. Konpran. Dan enn dialog, mo fer zot riye enn tigit pou zot kapav. Amen, amen, amen. Zot anvi vinn dir kiksoz, zot gagn drwa vinn dir. Zot la mem? Kouma mo pran lexanp, enn dimoun dir mwa, frer, met 5 zour devanzelizasion. Mo nek ekrir li anba, "I will pray and come back to you." Zot la mem? Amen. Mo priye, mo retourn ver twa. Les Bondie revel mwa. Me si sa vinn de Die, li kapav, mo pran lexanp, li pran zafer pozitif. Si sa ler la, vremem Lesintespri inn dir mwa koumsa, kler, fer enn gran reynion devanzelizasion laba avan to koumanse, li pou konfirm seki Die inn dir. Amen. Zot pe konpran? Zot konsey pou vinn azoute. Zot la mem? Me rann mwa enn servis. Kan ou pe get enn lam dan enn dimoun, pa al dir li bann kiksoz pou sa blese. Amen. Pa al dir li bann kiksoz pou sa desann li anba. Parski lediab li rize, dir lediab li rize. Mo termine, nou met nou debout. Mo rapel listwar de Pier. Nou met nou debout, pa grav. Mo priye. Mo rapel listwar de Pier. Sa mem Pier ki dir Zezi Kris, tann mwa bien. De trwa lepizod koumansman ek de trwa lepizod apre. Sa mem Pier dir mwa, "Tu es le Fils de Dieu." Lerla Zezi Kris dir, "Tu es Pierre, sur cette pierre je bâtirai mon église." Sa mem Pier, apre enn ti moman, li dir, "Arrière de moi, Satan." Kouma enn kikenn ranpli, li dir, seki Die inn revele, seki Die inn revele, sa mem. Se sa ki Die finn dir, parski lor se to parol la, mo pou batir mo legliz. Lor to konfesion. Apre enn ti moman, li dir, Pier, "Arrière de moi, Satan," parski Pier pe dir li, "Mo pa le to sakrifie tanp, pa le nanye." Boukou de fwa, san ki nou realize, nou ouver laport pou lediab. Zot la mem? Akoz sa ki Zezi dir nou koumsa, "Veye e priye." Amen. Tous to kamarad, dir li, "Veye e priye." Veye. Zot la mem? Boukou de fwa, mo kapav fran avek zot. Oh. Boukou de fwa, enn sinp parol. Frer Vin, kanson kouma dir enn langouti. Tann mwa bien. Mo kapav nek pran sa parol la, mo desann sa dan mo leker, mo retourn lakaz, sa akable mwa. Savedir, tan ki ou trouv enn dimoun, mo kapav fran avek zot, mo fran, mo fran, mo fran. Lontan ti ena sa bann zistwar la, e Die permet ki sa finn arete. Bann zistwar ki mo dir, ale, al dir koumsa, "Ey, kot to pran rasion? To pran rasion dan kinkayri?" Ena defwa nou dir enn dimoun, ou kapav trouv enn dimoun inn mal abiye, tann mwa bien, se lamour de Kris. So linz pa pe match lor li, me tous li, dir li, "Bondie beni twa." Si ou pa anvi dir li lor so linz, me pa fer, me pa dekouraz enn dimoun. Amen. Parski se enn zam pou Bondie. Nou aprann sa, se lamour sa. Zot la mem? Lamour pas lor tou defo, li get sa tigit bon ki ena. Amen. Zot la mem? Amen. Nou trouv enn frer, ankouraze. Nou trouv enn ser, ankouraze. Amen. Ok, me frer ek ser pa pas konpliman, zot gagn problem. Ok? Me ki nou kapav res dan nou limit. Zot pe konpran mwa? Amen. Me mo pe ankouraz zot, ki nou kapav dir de bonn soz dan tou seki nou fer. Eski nou kapav priye? Amen. Amen. Nou dir Die, e seki nou pou priye azordi, dir Die, to parol finn ansegn nou, ed nou pou nou pa dir de soz kontrer a to parol. Mo kapav dir enn lot zafer ankor? Ok? Pena personn, pena personn gagn drwa dir enn dimoun, gagn drwa dir enn dimoun, mo trouv twa dan lanfer. C'est la volonté de Dieu que toutes les personnes lor later et sove. Amen. Mo deza al fer lanterman. Mo pe dibout kot enn dimoun inn mor. Mo pena drwa dir kot linn ale. Li kapav enn pli gran peser, li kapav enn pli sin, li kapav pli sin, dernie ler inn gard enn laenn dan so leker, kot li ale, mo pa kone. Sa, li depann zis li ek so Kreater. Amen. Savedir ena bann limit ki nou bizin reste. E sa bann limit la, se vey lor sa lalang la. Le livre de Jacques, chapitre 3, li dir nou, sa lalang la, tipti kouma li ete, li kapav anbraz bann gran lafore. Amen. E get Labib ki dir, lom ki konn kontrol sa lalang la, se enn om ki konn kontrol tou so lekor. Amen. Kouma bizin ete. Amen. Zot la mem? Amen. Zot kapav dir mwa, frer, ki fer mwa sa mesaz so gran la zordi. Bon, pa problem.